Gerayîş tanî adirê ma dewam o. Gerayîş ma êro amê Dêrsim, verî ma zî namzetê HDP birêz Edîbe Şahîn, birêz Alîcan Ünlü esto. Ma waştî hetan tîya ma amê bî meymanê Dêrsimî, ma waştî hem vengîne ma biresne gelê xwu, hem zî ma îne dir qisey bike, senî propaganda kenî, senî xebate kenî, ma pîya îne dir bişine. Merheba to rê. Ma bi xêr, sima xêr amê. Xêr mîyan de bê, bimbarek bi şima rê, serkeftin şima wirdîne ez wazena weçînayîş de, seçim de. Xebatê şima senî dewam kena Dêrsim de? Raştî tabî ma hona dest kerd ci, çike namzet hona miletê ma rê hanî kerd eskera. Hona dest kerd ci, hama na vajîne zof rind sono, çitur zof rind sono, çike HDP vake ke ma weşîya newîye name ro. Miletê Dêrsimî hata nika gos û nay pêro partîye, vatêne hala se vanê, sewta ma se vanê, sewta înancê ma, alevîtîye se vanê, sewta kamîya ma se vanê, sewta îşte cisnê ma rê se vanê. Zû kî hanî het û zura kî îşte, het û zura barajû bendû virazenê, na het de se vanê. Her ca de gos nay partî ser. Tabî î ma kî bîldirgê ma ke ame wendene, sarê Dêrsim o ra averî kî tabî gos dêne, milet de nêne hurê, qayît bîyêne, se keme, çitur se vanê, HDP na ro se vanê. Na het de tabî sarê alevî tenîna nêjdîyê HDP xo rê dê, çinîna xo rê dê, çike HDP vatêne ke ma sima name nîkeme. Yanî sima ve xo xo name bikerê. Nê partîyê bîn hata nika pêro amey vake îşte alevî nîyarê, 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 nîyarê. Ama HDP hen nîvake. HDP vake ke ma nîzoneme alevî çitur hanî weşîya xo ramenê, se vanê, îtîqatê dînû çitur yo, nîzoneme. Î ve xo xo name kerê, zû kî î çi wazenê, î ve xo vazerê, î ve xo kî hanî ma pêro pîya bîyame hurê. Na heta tabî va rind esto, sarê Dêrsim gos nano ro ser, ortê xo de nano hurê, vano ke hata nika raştî kam ke amenê, namê ma ra qese vatêne, namê ma ra sozê ho vatêne, namê ma ra qesey kerdêne, ama hen nîvanê, nîvanê ke bêrê, sima vazerê, pêro pîya bîyarîme hurênd. Vanê rengê xo, vengê xo bigîr bêrê ma. Heya. Nika vanê îşte ma vajî baraj esto. Şima senî vînenî? Verî HDP de pirsgirêk eyseno, nêeyseno? Ez na vajîne, raştî kî en jêde sarê Dêrsim hetê barajûna, bendûna onto. Çike çond serr o, hanî vanê ke Munzur ser o, Perî ser o, îşte owa Pilimrîye ser barajû mevirazerê. Î zonenê ke hem hetê îtîqat ra, hetê kamîye ra baraj verê ma de estê. Coka hanî nika HDP ke vake ma eve namê xo ra kume ci, îşte barajû endî na ra dime ma barajû rizneme some, en jêde sarê Dêrsim bî sa. Vake tamam ma eve dest xo na barajû rizneme. Nika kî hem Tirkîya de hem kî zerrê Dêrsim de kî, yanî na hetê înancê milet tam van baraj hanî pirsgirêkê ma, sorunê ma nîyo, baraj ma rizneme some yanî. Hêvîyê ma jû zî ma birijne, bi rengê xo, bi vengê xo daha zî berz ke, xurt ke, bik zerrê meclîsî. Ma birêz Elî abi, merheba to rê. Merhaba. Hetî xebatê xo de şima çi kar kenî Dêrsim de? Wazen bik benateyê şima de ez. Nê, nê. Evet. Ha, bî ortê ma. Nê, çinî beno. Şima xebatê xo senî dewam kenî, şima senî geyrenî, senî şinî gel resnenî, senî polîtîka kenî Dêrsim de? Karê weçîntene verinde ma weçîntê bîro qezû kê ra, qedenay, meste seyeng de keme ra, qedîno. Na ra dime karê ma gurenaysê weçîntene dewu de, taxu de, çê çê, na ra dime gurenaysê berdewam kemê. Zaten to va hem veng hem reng, na ray hem veng hem reng xeylê amey pêser. Binê bonê HDP de xeylê amey pêser. Na pêseramayîn çi en zof Dêrsim de sa bî. Çimkî naye ke binê bonê HDP de amê pêser, yanî çepê Tirku, ekolojîst, cînî, wendekorî, nî pêro binê bonê HDP de amê pêser. STKyê Dêrsimî. Heya, pêro komalê Alevû, Bektaşû, Pîr Sultanî, sekna STKyê ta pêrune, yanî tevera kes nêmendo. Xêrca dewlete, partîyunê dey, milet nêama. Milet nê. Honde ke îdarekorê serî mendê. Naye bîn pêro binê HDP de amey pêser. Coka firraw kerde jü, posto jüvînî, no çî zerrê sarê Dêrsim de zof sa bî. Tabî hata nika sarê Dêrsim çîyo nanên wastêne. Vatêne pêro bêrê pêser, eve vengo, eve rengo, eve her çîyê ho bêrê pêser, hên bêrê. Na ray, na weçîntene de vatena miletî, Çuteke hem miletê sarê pêro Tirkîye, ama en zofî sarê Dêrsim no wastêne. Na weçîntene ma pêro ame pêser, ame coka milet sa beno. Gurenayîşî çî sewta na sabayene, seke sereke Edîbe hevale va, vayê ho rind o. Nika weçînayîşî biro siba şima kena qednenî, dima tax taxan şima xebetnenî, gurnenî, hevalê ku xortî, mortî, yanî ti çi wazenî îne rê bangazî bikerî, yanî senî xebate, senî xebate bikerî Dêrsim de? Xortî ma, ciwanî ma, cinî ma. Sata bîne ma va pêro pîya amê pêser. Tabî her pêsayîş têna bes nîyo yanî. Pêsayîş rê zof sa benê. To va çi vana nûne? Tabî na pêsayîş çîyo ro rind o. Ama na pêsayîş eve na va çî zof rind o. Yalnız na va pêsayîş ke bigurîme. Ta 8ê Hazîrane de wasteğê ma vejîno. Ama ke nîya vindîme honde ke îşte a pêsayîn rind a, vaç rind o, miletî çî hetê ma de, hetê ma der o, qesê ho çî hetê ma der o ke vajîme nêveno. Coka na saate ra dime daha zêde bigurîme. Mesela en zof vanê ke bend, yanî îşte sukunê Tirkîya de muhîm o, aza gereke rey biderê ma bendû riznemê, hên nîyo. Sima çên zonenê ke oy oy o. Yanî Dêrsim de ke 2000 oy ke zêde bizêrme, yanî qesor nêvanê îşte ma di tenû ta vezemê. Di tenê ve tenê nê. Serê dey de çiqa ke rey bizêrme, sewta bendî rê muhîm o. Yanî taş muhîm o. Çimkî sukunê Tirkîya de 2000 rey guretene tenê çetin a. Ama Dêrsim de ke bigurîme, 2000 rey zêde guret. Yanî 2000 van, en az da ma Dêrsim de hedefo ke kerdo verê ho, didîne qesey nêken, xora didi mebûs ta ra vezeme, ama na ra dime artık rey. Yanî çutir bu ma vezê hên nê. 30 hazar ra cor ma gereke rey vejîme. No sate tay ra nê. Sata bendî ra muhîm o. Coka van ke her kes son sodir gereke komîsyonê ma çî nê ro, pêro taxu de. Ama to çîyê va, ta firre ra, girse ra bîne esta. Sima zonê ta unîversîte kerde ra, wendekar. Ma ta, he, wendekar ta zofî yê. Nêjdîyê 7000 wendekarî estê. Nî gereke. Na ra dime firra ma o en girse nîya. Gurenayîso en girs nî gereke verva miletê ma verê gurenayîs de nî serê. Vengdayîso ma o jû çî dûn nîyo. Yanî kîye bi kîye, merdim merdim, cinî cinî, dikan dikan ma vaje, peyser peyser hem propaganda hem jî partî ku zey ana rindek HDP bê şinasnayîşî. Yanî zaf milete belkî ma nêresenîne, lazim o ku benê xortanî bi zanîngehî merdim biresî ci. La dima weçînayîşî, yanî ma vece ma şi ser sanduqe, oy xwu berde têna bes nîyo. Yanî lazim o dima weçînayîşî, yanî rey rey turî ca ma vînenî, rey yanî vêşanayîşî benî diznenî. Şima îne xortan van çi yanî ser sandiqa ser? Ez nika na vajîne tabî, bend muhîm o. Gerek tamam vajîme ke îta hanî honde cem ama ma vajîme ke çiqaşî jêde guret. Kam ke ame jûna lîyê xo de tey bîyaro. Kam ke ame o kî jûna lîyê xo de tey bîyaro. Hên hên daha jêde bîme. Zû kî tik va ke hanî ma ke rey estê honde nêqedîno. Gerek sandiqe de wayîr vejîme. Ora dime kî wayîr vejîme. Heta seçim kurulu hata eya, hata uza. Gerçi Dêrsim de hanî çî nîyano nêsto, milet raştîk zof bilinçlî yo, hata peynîye wayîr vejîno, hata sandiq, hata ilçe seçim kurulu tey sonê. Her çî, yanî îta çî henen jêde nêbeno. Çunke milet zof wayîr vejîno. Hanî ez na vajîne her ca de hanî muşahît bive, na bîn bive, her kesî kî wayîr vejîno. Ama ez na vajîne tabî, zû kî na esta, nîye ke malê xo esto, nika sono ware. Ma vame ke na saete ware meşêrê. Kê ke reyê xo da, o ra dime şêrê ware. Hanî çîyo nîyanênî ke ma îta ra veng dame dîno. Vame ke hanî mutlaqa tabî malê sima esto, gerek sima şêrê ware vejîyê. Ama reyê xo biderê hona şêrê. Çike 8 o ra ver belkî sono ware. Ma vame na saate vinderê, 8 ra dime şêrê. Çike belkî 8 hanî jêde çîyo wek nîyo ama sewta Tirkîya, sewta cînû, sewta camordû, sewta domonû, sewta gencû, sewta zonê ma, sewta kamîya ma zof muhîm o. 8 ra dime şêrê ware. Hetê ma vajê Şewaqî, hetê, heya, Çemîşgezek, hetê, heya, Hozat, heya, Pertek, Îdir. Heya. Yanî biryarêkê zaf rind ê, şima zaf tespîtêkê zaf rind kerdo. Semedê ku vatişê şima weş war bî, ez namzetî şima de serkeftin wazena. Ma wazenê ki bi vengê xwu, bi rengê xwu ma pîya daha xurt kere, birese meclîsî, peynî, ma amê peynî vatê xwu, vatê ki şima eşkên tamam kerê. Qeso peyên nîya vaj ma, jû naye ke poşta ma, dûnne ma qesê o vatî. Yanî binê HDP de amê pêser, Komayîs, partî, ma dûnne qeso va. Nika naye ke tevera mendê çî. Serek Edîbe heval boyna vana gurenayîşê ma de. Nika naye ke tevera mendê çî. Tevera kam mend? Nika vame ke boyna vanê partîya, wazeme ke pêro, her kes pêro binê na partîye de sîyaset bikero, ta bigurîyo. Va na partî yo. Ama naye ke hona îtîqat o nardo, hona îman nêvîyê, dûnne jî qeserê ma esto. Na ray vame ke tehlîke rê sevta zonê ma, îtîqatê ma, jîyar dîyarunê ma, miletê ma esto. Na kam a? Zîhnîyetê AKP o. Verva naye na weçînte de vame ke boyna vana, hevalê Edîbe, na ray dêm biderê. Rê ho na ray dêm biderê. Yanî naye ke hona îman nêvîyê, hona partîya ma de nîyê. Partîyê bîn der, mesela CHP de na bin. Na ray vame ke partî sima onca sima rê ve, rêna onca partî, ama na ray pêro pîya. Verva ney, verva na AKP ve Tayyîp, vame ke na ray, na ray çîyo henên çî esto wera. Zof tenê çî anê ra zon, qesa ma pênîş dûnne vo. Na ray vame ke dên. Na ray dêm biderê, pêro pîya na verva ney. Çunkî her kesî rê Yanî, yanî armancê HDP, yanî çîyo henî yo. Yanî miletê ke ma vajê ti Elewî, Kurd, Tirk, Laz çîyo henî nîyo. Yanî xusûsî partî joy nîya. Vanê ki ti çi reng dî, alayê xo bigire, bayrağê xo bigire, bêre, sîyaset dîyar bikere. Yanî merdimo ku mezgê ca de bû, ma vaje serwext bû, nêvano nê, yanî nê nişkeno vaje ez nîna verê şima de sîyaset nêkena. Çunkî bi her awê de xurt o. Vatê şima peynî este, qiseyê şima ma eşken bigire? Ya ez na vajînî tabî no waxt jê waxt weçîntiş nîyo, raştî ke hanî ca henên de some ke, vajîme ke sewta Tirkîya, sewta miletê ma, sewta kamîya ma zof zof muhîm o. Her kesî kî zoneno, hevalî kî va ke raştî kî ma vame ke partîya sima yî sima vo, ama ra, na ra, na de, wekî xo, rêyê xo dên olarak biderê ma. Ma sima rê dêndar bîme ama sima o zaman vînenê ke partîya ma se kena. Weşîya newîye ana, sima kî benê sa, ma zoneme ke ra dime kî pîya some reyna dênî kî ma nîdanê. Ê ma rê dêndar vanê. Heya. Semedê namzetî şima rê serkeftin wazena, şima werdêne birêzî Edîbe, birêz Elîcan, serkeftin şima rê pîya wazena, xatirê şima. Sağ olun. Spas kena. Sağ olun. Bira, merheba to rê. Merhaba. Namê bi xêr, ma eşkên to bişinasne? Mehmet Ali. Kek Mehmet, nika weçînayîş esto. Dêrsim de durum senîn o? Dêrsim de durum rind o. Durum ma, yanî tam rind o da gergo tam hora pêro rind o ama vatena ma, ma vame îndî na partîya Tayyîp rê îndî bes o îndî. Nu talancî, nu zûrekêr, nu dizdî, nî xirabî, nî zaf xirabî nî. Na adirê miletê ma dardo we. Îyê ke perîsan ê, durumu yo çi yanî normal perîsan, zaf kê perîsan. Î zengîn hora bî zengîn. Na vame înî îrê bes o. Çike qarşî de muhalefet çin o, xêrza ma ra. Ma çi HDP me. Ya birayê xo rê eskera vajî. Çike 12 serr o î adirê na Türkiye de, yanî ma vazî Kürdistan de, wa Türkiye de adirê milet dardo, yanî vêsanîye, têsanîye ardê, hemî ardê, îskence û zulum û qatlîam û ez to rê çi vajî yanî? Çi derdor ma têra kena? Îndî êdî bes o. Ma vame miletê ma ra na rica ma esta yanî. Yanî tüm qomî rê, her ca ra bo yanî, teyna Dêrsimî nîyo. Raşt a yanî, yanî ma rê pêro pîya lazim î. Pêro pîya lazim î. Ma rê, ma vame birayê ma yê, havalê ma yê, apê ma yê, mordemê ma yê, derezayê ma yê. Pêro pîya jû berî, ancax nî war de her. Her durum ke veng ra ci nêvejîyo. Nê cêncê ma verday, tewizê ma qir kerd, her ca de olay vejînê, her ca de ke zeman nî daha xirab o. Mesela to rê örnek vajî. Na çor serre ra ver, to çin, têrî çin o. Na albazê ma tey zanenê. Na KCK davası ra milet gurz zerre, koçê milet ard. Hîç towa têrî û çinî bî. Mesela çêna mi belediye meclis üyesi bî. Çor tenî na Dêrsim de guret, raver Ali Can guret, tabî di resmî raver. O nika verda ra, çor ma nika zerre de, jû Aysel Doğan a mesela, pîya Aysel, Nuray, Nevin, bir de Amber. Barış grubu ile. Ame nika Ayselê çend roj xebera her kes esta, ho Ankara de onkolojî de. Emliyet kerd, kanser hastası. Çêna mi çi aynı SLE, diğer Türkçe tabiriyle lupus, lupus. O da hasta, rozak nêwes a, nêwes a. Ma İstanbul de raporu day bî, o rapor ma da zerre gina Xarpit bî, üniversitede rapor guret. Yanî öyle cawunê qizo ra, doktora nê yanî. Doktorun pîlî ra guret. Ma seke ma çare nîdî. Ma da meclis, da insan hakları, da nêzo Adalet Bakanı, çare nîdî. New ser cize day ci. Hêna zerre de hem ci nêweşî. Hata na bî Kahramanmaraş Üniversitesi, üniversite Tayyip Erdoğan ya işin doğrusu. Üniversite diye yî nîya rapor da ci. Adli Tıp de. Na nêwesî ma nîşîme beme. Esker vano, hukmat. Hukmat dîno vano. Ma nîşîme beme. Naye birusne cawo bîn. Cawo ke xestexanê pîl estê. Daha rindek. Daha rind est, berza. Yanî hem ki nîya yazmış keno bende. Na nêwesî, na tutuklî, na nêwesî, na gerek sêro yarı açık cezaevi de bimano. Nî cezaevi de yasak o. Zerre tîpe ma unca o rapor ma yanî binê deşt ra ma guret. Ma o çi ruşna Adalet Bakanı, unca ma çare nîdî. Yanî vicdansızî na, yanî savaş nika ez feço bozmuş ki nêbeno, ma rê yakışmış nêbeno. Raşt a. Yanî xo zanîngeh ma vaje, unîversîte, nexweşxane, ên heme pîyon, yanî heme ê gu serok, ê ma vaje rektor bi, heme zî hetê dewletê, hetê ma vaje raşt raşt hetê Erdoğan ser. Sütçü Üniversitesi de zaten Tayyip Erdoğan'ın hastanesidir yani, daha doğrusu ha. Sütçü İmam. Kahramanmaraş. Yanî çare çin, yanî çare çin, hukmat zaten hukmat çin nika, hukmat sen hukmat, hukmat. Nika hukmat, devlet, eskerî, polis, pêro jû Tayyip Erdoğan, iki sava ronse ronse, raveze, raveze. Towa çin o. Ama millet gerek na de pêro bêro pêser, dersa, pêro bêro pêser, dersa nî ci der gerek o. Ama vicdansızî kenî. Ama vicdanlı davranmış benî. Est yanî. Durum ma çi rind o yanî. Hayır, qe merak meke. He. Ma daha zêde biberende, ma daha zêde bixurt, ma barajans birijne, yanî, baraj çim ma de towa nî, baraj maraj pêro ken bin ningon ora. Baraj o, hopî çim ma de towa çin o. Yanî jû nefsê mi hênî yo. Ma vame vatena ma, esas vatena ma no wa, yanî na barış wazin, barış wazin, barış çend de 34 serr o, tek taraflı wazin. Sayın Öcalan wazin, ma wazimî. Hukmat çuyer nizano, na devlet çuyer nizano. Ama tek taraflı nêbeno yanî. Roza gon çarç bena, roza gon çarç bena. Nêş nêbeno ki. Ama işte na zaman, anka na ortam de, ana seçim tam zamanê huyo aslında. Tam zamanê huyo ki pêro pîya zora hereket bikerî. Artık nî werte kartonu de pero nîvîno, marko dolaro nîvîno yanî, postalı mostalı. Banka de canê ma de ben zerrê çê darno wê. Adım sikti bu sêr nika. Lajê ez xînto nêzano perans bilimno. Ya işte, zafî zanî ki yanî, pêro duz de treni ki yanî. Aslında raştî ya, yanî raştî, her şey ortada. Yanî dizitî zî, faîlî zî, qatilî zî, heqaretî zî. Çiki vana, çiki eno aqilê ma hora hîn o, yanî dizdînê, talanê, zûrîkêrî, se vana sa. Se vana sa, budun na, îno de mewcut o. Îno de mewcut o. Îşte miletê ma ki na esta, miletê ma ra vam îşte. Unca dest vîcdano ser, tenê hereket bikerê, tenê rind bigurîyê. Lazim a, jo lapa de bide kokî enseyê ra. Çike barajî, hopî, ma rê bütün engel nîbê gerek o, engel nîbê. Semedê vateyê to weş û war bî. To jî weş û war bî. Xatir bê to, serkeftin şima rê. Oxir bo, serkeftin. Lê lê keynê giran giran, keyn kevoka nav çadiran. Keynê nadim bav û bira. Temaşe Tanê Adirî, gerayîş ma dewam o, ma zanê ke Dersim de nêzdî weçînayîş û ma hem goş bide gel xwu, ma vanê gel ma çi qisey keno, senîn weçînayîş wêneno. Tiya jo kokim kay esto, merheba to rê. Ha? Merheba to rê. Merhaba, merhaba, merhaba. Namê to bi xeyr, ma eşkên to bişnasî? Namê mi Esen o. Kek Esen. Nika ma nişt ro to qisey ke, to va mi 38 de ez 10 serrî bîya. He, to? To va ez 38 de ez 10 serrî bîya. Ez 90 serrî, 90, koto 90. 38 de ti 10 serre bî, 10. Ez o zaman 10 serrî de bî, 38 de. He. 38 de. Hîç eşkenê qisey wextê 38 bikerî? Ha, yanî o zaman de qesey bikerî, ne? Qisey bikerî. 38 de. He. To çi dî, to çi nêdî? Ma ko ra fetelîyayme, kotêne binê dirike, kotêne wetê koreko, kotêne orman, kotêne naza, ma xo dêne we. Esker ameybî, cor de Dêrsim ra qir kerd, hata oxa Pêrtage. Gerek kokê ma berdêne. Demeno, Alo, Heydero, butu qir kerd, meyîto ke oxil amêne, ma şîne dar sanêne ci, ma vatêne oxil şêro hermetî. Kutik nîwerê, kutku wer bî, kutik bîbî quduz. Birayê mi ke tobe. Kutik meyît werdêne? Ha, şîne o meyît oxil amêne ya, kutik şîne werdêne. Wer se beno, benê quduz. Kutik. Birayê mi ke tobe. Hata oxa Pêrtage gereke kokê Dêrsim berdêne. Pê bonunê ma de, kanu de, pê bonunê ma de ileri gelen ne düzmüş kerd, xefîf makîna sane ver. Va ke seke qir keme, Feyzî Çakmak ra emir ame, verday ra. Malê ma, gayê ma, her çîyê ma kerd top, buto Vesimşêr de, Korpî Mazgird de berd. Eskeran berdî? He, eskero berd. Eskero mal, ga, na Dêrsim ra kerd top, buto berd. Ez bi wa xo ra şîme virindî, ma pê gosê guke gurete. Eskero ke zu virindî yeno, zu peynî yeno. O eskerê virindî dîpçik da, ma wa mi ro, qine ser da pago de, ya, lê dewa ma ra hanî benê. Da war, mi voz da. Mi va o ên dano, mi nîyada eskerê peyên ame, va ke kaçma, voz da, voz mede, voz mede va ke. Va ke eşek oğlu eşek, va ke no malê nînon o. Ma beme, va ke to ça destê guke cêna. Ci de dêma ma gurete berde. Ma a ke dîye dismen nîvîno, ma qaz nîdîne, ma tawa nîdîne, ma têrî nîdîne, ma feqîr bîme. Ma ebe kuraso qolun kerdêne pay fetelîne, çarix kerdêne pay fetelîyêne. Çila çinê bîye, qaz çinê bî. Ti senî xelesîyê uca ra? Ha? Ti a wextî gava ti senî xelesîyê? Ha? Ma ebe vozdaene xelişayme. Vozdan xelesîyê. Ebe vozdaene xo da wo xelişayme. Ma vozdaene da wo xo xelişayme. Buto qir kerd, buto kok ard. Ne çênê, na rostu de Alî Alî Bego esto, bu rostu de to nêzonena. Buto kok, uza de kok ard. Ma çi vozda haza de, naza de, haza de emir ame, ma xo xelesna. Seçim esto, ti senî vînenî? Seçim ez don devrimci. Don devrimci? He. Don PKK. Don Demirtaş. He, don Demirtaş. Evet. Rey xo ma dam Demirtaş biray. Hukmat çik o pêzevan ke rey waro gino. O waro gino, nîgineno waro. Ma danê war, danê war, ma ê rijnê. Na Mihemed bikero ki waro de biray. Ma na Mihemed o. Bikero waro gino. Milet ki qir keno, milet dano piro, salme seyîp sono, ne subayî dînemîs keno, ne polîs dînemîs keno, ne hakim dînemîs keno, ne savcî dînemîs keno. Hênî yo? Raşt a. Ha, tawa yalan esto? Nê, nê, nê. Zê, enê zê tertelê zê 38. Nika hêna kiştişe, a waxt kiştişe. Heya, ma xora Sadat Hüseyin zînî nêkerdêne. Sadat Hüseyin Qezafîn bi zînî nêkerdêne, vilê dînû şî, vilê nî nêsono. Raşt a. Vilê nî ci berê. Ma pêro pîya yenê yo ca, ma rijnenê, ma ê zî rijnenê, ma barajan zî rijnenê. Ma kes kena, a çi qayîlê mi çi o ke biriznê, xo rê ma jî bixelişîme. Xelesînê, xelesînê ya. Sağ olasın. Tamam, semedê weş war bî, xatir bi to. Sağ olasın. Xatir xo bî. Oğur bu. Şima ser. Merheba to rê. Merheba to rê. Namê to bi xêr e? Xidir o. Namê to Xidir. Eya. Kek Xidir, ma eşkên to bişinasne? Mi va ti eşkên ma to bişinasne. Hey, se kenî, çi kar kenî? Vallahi ez emeklî yo. Emeklî. İşte niye kaldırımı ölçmüş keme. Nika ci seçim o. Ama işte yeme seçim bürosu, some işte bakalım artık welatê ma ra çi ke xêrlî yo, Heqî bikero. Şima nizdî weçînayîş o, ma vaje seçîm o, şima senî vînenî, dinya senîn a Dêrsim de? Vallahi Dêrsim de dinya senên bo, Dêrsim însanî her çî zoneno yanî. Mesela televîzyon de sêr keme, televîzyon de qesey keme, mesela bakanê ma, başbakanê ma, pêro pîya her roz televîzyon keme ra vanê îta dizdîye bîya, îta xirxizlixîye bîya, îta nêzû se bîyo, çutir bîyo, şerm keme yanî. Ma şerm keme. Nika seçim ke ame pêro pîya vanê yaw Kirmanc birayê ma wo, Zaza birayê ma wo, Alevî birayê ma wo, Ermenî birayê ma wo, ma pêro pîya birayê me yanî na memleketê welat de. Seçim ke bî yanî ha. Seçim ke vêrd ra qey kes nas nêkenê. Heme miletan keno xo vîra. Pêro keno xo vîra babam. Nika ma cî nîya nademe ke yaw Heqo Teala yanî însano pêro pîya yaratmiş kerdo, henî ma? Her kes vênda Heqî deno. Î nadana ke îson qatl kenê, îson kisenê. Mesela pîlê ma anlatmiş kenê Dêrsim de mesela milet qir kerdê, kiştê. Esto orto o, sero o pêro gon şîya mesela. Bebeyê ke zerrê moay der ê, bebego sungî kerdê, ebe sungîyo kiştê. Yanî no senî zîhnîyet o, no senî yanî pislîn a na memleket de yanî, no senî zîhnîyet o berbat o. Mesela Hermenîyo vanê, Hermenî qatl kerdê vanê, pêro kok ardê. Yanî ça îcî însonî yê, ça qatl bikerê yanî nêzon nika jî mesela ya Heq venê kelo visnenê, zîndano de erzenê. Yaw Heq tawa nîya vano ke milet bikisê. Heq vano ke yaw hanî vîcdan, meremet, yanî înson vano ke yaw Heq ra bitersê yaw, Heq ra. Nadon ke qey kes Heq ra jî nêterseno. Nika Heq jî şaş bîyo mendo. Acaba ez von ya Allah Allah, yaw no Heq kata şîyo acaba? Tirkîya ca verdo şîyo, ya jî na nîyê ke pero trenê, yolsuzluğunu kenê, pero denê Heq, Heq çi mi rusna, yanî musna risvet. Ez von belkî Heq şîyo, na dinya de adawa ke ortê denîz der a, şîyo oca xo rê milet de nadano yanî. Ane o jî bas nêkeno, Heq jî bas nêkeno yo. Ma nika îta ma ez demin ma şîme lokantayê yemek werd, mi pere nêda. Yanî jû pere guret, roza bîne ya mi vat hewnê mi nêame ya. Ya mi vat tek ma di tenî werd ama jû pere jû guret. Yanî ez hata sodir nêkota ra, mi va ya sodir bi rey sodir pere ci de red kerî ya. No senî, o zî hîrê kaxit bî ha. Ya nika ebe çualo benê, ebe bawlo benê, ebe tirro pero benê, onca mird nêbenê, onca red yê ya. Allah ya Rabbîm, ez sas bîyo mendo, nêzon Heq esto, çin o, çik o. Qanûnê vezenê mesela. Pêçike danê we vanê tamam, kabul edildi. Ya no çor ponc serrî barış beno, ne ha grup kurmuş beno, ha nêzon insan hakları, ha nêzon kam, ya ne var nika çik o sima partî der ê, hukûmetî, qal pêçika xo ra vazî bitti. Herkes bêro çê xo. Însanca, nika herkes wezeno, î cî wezenê, mesela genc cî wezenê ke barış bibo, kardeşliğini bibo, huzur bibo memleket de. Huzur ke nêbî ne o red keno, ne ma red keme, no red keno. Pere ci bibo, saray ci bibo, pul ci bibo, çiqa ke bori red nêkena. Çünkü rojê, yanî bele vînena yanî. En iyisi barış, özgürlüğü bêro, kardeşliği bêro. Ma pêro pîle bixeleşîm yanî, no çik o. Raşt a. Saetê to weş bo. Nika wext seçîmî di vanê çi? Semedê sandiqan, semedê ku ma şi birayê xo bide kam? Ma wela yê ma belî yo kardeşim. Seke mi nafa ci Demirtaş vano kardeşlik, özgürlük, pêro birayê bê, pêro kardeşim mi, Alevisi, Sunnisi, Lazı, Çerkezi, Tirki, Sunnisi hepsi. Ma ci aye wezeme. Ma ci wezeme ke Biratî bibo, huzur bibo, barış bibo, însanca yaşamış bime. Ma nika no hen vano dame Demirtaş ama Demirtaş zê dino kerd, ame sar zê dino kerd, nafa jî uci sono. Ama Demirtaş de rizam, eger xêr weşî yolun raya to açık bo, ama ke ama ser, gerek eserê ver de vaze ke ya helal olsun yani. Gerçekten de mêrik yani sözê xo ser o, persê xo kerdo, herkes huzur dî, biratî dî, aşîtî dî. Yola raya xo açık bo. Semedê vatê to, kek Xidir, weş û war bî, xatir bê to. Sima jî weş bê, sağ olasın, xêr amê, serê çimî ser. Way, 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 nîna, nîna, way, way, nîna, nîna. Merheba to rê. Merhaba. Ma eşkên to bişinasne, nameyê to bi xêr e? Makbule, qey? Ma semedê seçimî gêrenî, ma vacî seçim Dersim de senî şima vînenî, senî eyseno? Şima çi wazenî? Seçim, ma barış wazeme. Selahattin Demirtaş kazanmış kero wazeme. Ez wazen ke hîç nê CHP, nê MHP, nê AK Parti, hîç nê ju rê keşme. Ama rayê xo ma bide xo, bide HDP. Tabî, bide HDP, esker ma qir kerdime. Dewa ma de heşt tene ma qir kerd. Ma ki zor xeleşayme, mi îşkence dîyo ama. Hîç nêwazen ke ju, yanî ju rey şêro dîne. Raşt a. Kamcî dewe ra ti? Ez Roj Deresi ra. Roj Deresi ra. Ya. Milet ma uza qir kerd, ma ki zor xeleşay. Çend serre verco qir kerdbi? 38 de? 94 de. 94 de. He, 94 de ez çi zonan, 22 serrî. 22 serrî. He. Dewlete vêşnay, rijna. Dewlete vêşnay, dewlete ma berdime fetelnayme ke ma qir kerê, ma di-hîrê tenê, ma ki zor xeleşayme. Î bîn butu qir kerd. Pêro kişt ê. Te pêro kişt, çê ma vêsna, her çî ma şî, malê ma şî, gaya ma şî. Ma ki berdime fetelnayme, pesewe vano sağ sola git, biz nê Tirkî nîyoz, ma çi zono sağ sol çik o. Îşte ma ki zor nîyoz, Haq kotî de ma xelesnay. Ama lazim o en wext de ma vengê xo berz ke. Ne îşte. Bike jo. Ez vengê xo berz ke. Nê, nê, to rê nêvana. Yanî miletê ma yê pêro pîya. Îşte ez wazen ke yanî hîç ju partî mevîjî. Ha, derdê mi giran o, ti nêzonena, ama ez zona. Raşt a, derdê ma pêro, yanî pêro giran. Ti wazena ti. Îyê mi çond rey çatışma ra zor xeleşîne. Ez wazen ke nêzon. Tamam, weş û war bî, semê vatê to. Xatir to. Hay, xatir bi to. Lê lê keynê giran giran. Keyn kevoka nav çadiran. Keynê nadim bav û bira. Ji bav û bira şêrê pira. Ma şên to bişinasne? Ez? Namê xo vajîn. Namê to? Namê mi Îbrahîm o. Îbrahîm, ti çi kar kenî? Ça jîyenî? Ez tika mîmar ûne. Ti ça manenî? Dersim de manenî? Dersim de manon. Nika nizdî weçînayîş o, yanî seçim o, Dersim de şima xebate senî eysena, atmosfer seçimî şima senî vînenî? Yanî Dersim de atmosfer het HDP der o. Het, wi het ra o. Ma jî dame HDP, çunkî eke HDP ke nêvejîyo, hora îyê bîn pêro sonê. Yanî î muhalefet pêro sono. Îyê ke muhalefet der ê. Ê muhalefet, ê ku hukûmet kerdo awa viraşto, ê zî, yanî ê zî beno berz. Tabî, o hora o beno berz. O ke berz nîvo, yanî o zaman rind. Ama o ke beno berz, îyê bîn sonê. Senî xebate tîya xurt hevalî kenê yanî hetê partî HDP ser? HDP ser se bîyo? Xebate rind kenê, xebetênê, gurîyenê. Tabî, tabî, rind dayna gerek ona. Yanî dayna bigure gerek. Yanî dayna mesajı rind biderê. Dayna gerek ewk, yanî gureyso o dayna rind bibo gerek. Yanî hona kemasîya ho esta tabî ki. Şima milletvekili adayı senî vînenî? Milletvekili adayı de ma nîya nideme. Yani isterse kam bibo, ma hora nika ewk dinya de mi. Yani işte HDP baraj ewk kero, baraj bivejîyo, se beno bibo ora qêrî. Yani ti vanî ma nêdanê şexsan, ma danê partîya xo. Madem he, madem, evet, madem HDP. Raşt a. Baraj gerek ewk bikero. Baraj birijno. He, birijno, evet. Biko zerrê meclîse. Baraj birijno, evet. Ma vame ke na baraj birijno. Na baraj birijno. Zaf rind. Ti tîya çi kar kenî, yanî ti, Ez mîmar, aynı zamanda Mimarlar Odası Başkanı. Şima çi kar kenî? Mesela ma vaje oda de çi kar şima esto? An jî yani oda de işte karê ma, ma proje virazeme işte. Proje çewu virazeme, proje büro virazeme, proje ticaret yeri virazeme. Kam çi virazo yeno verê şima, mîmarî proje şima kena virazeme? He, virazeme, he, he. Ma işte nika işte Dersim de proje virazeme. İnşaat de uğraşmış beme. İşte karê gureyê ma no. Dersim de zaf kar esto yanî? Nîye, senik o. Dersim zof feqîr o, zof feqîr o yanî. Tika hên zof kar çin o. Yanî sere de ponc veya ses kar beno, nibeno, hên beno yanî. Zaf kêm o. He, kêm o hên, zof feqîr o yanî, hên zof zengin nîyo yanî zof. Semed vatê to weş war bî. Sana, oxir be sama. Karê sama, savaş bîme, serkeftin. Serkeftin bo, he, serkeftin bo. Şima ma ro pêro pîya. Pêro pîya, he, pêro pîya serkeftin bo. Bira, merheba to rê. Merhaba. Nika işqin şima top kerdî? Valla şîme na îlsa ma Dêrsim de Pertage esta. Wa Pertage de verê baraj de ma top kerd, guret ard. Verê baraj de nika işqin, namê işqin ne? Namê nî işqin o. İşqin. Şima bi xo top kerd uca ardi? Ma xo top kerdî, yanî top kerdî ardo ki millet domanê xo rê no berîme, raşt a. Zobna işte o hênî. Sonê gurme çamur o. Birr o, tereş, pêro xirx o, kemer o, mecbur qaymîs bême, gineme war. Non domanê xo ame, mecbur o. Nan zor o, raşt a. Merdim nan xo veco bide domanan. Tabii, îlla ki, îlla ki. Ama fakat işte emek o, mecbur, yazık o yanî. Raşt a. Welatê ma Dêrsimî yo. Raşt a. Dersim de şima nika êna tena roşenê ya zî wextê mantarê şima şin mantar top kenê? İşte, alê ma no, tavlacılığı nêkeme, gulike, helike top keme. Helike, he. Ondan sonra gulerse top keme. Sungo top keme, işkin top keme, moşing top keme. Şima amene koyan de gêrên, hemen top kenê, nika danê. Ame milletê ma rê onca, sarê ma yê Dêrsim de. Suk de roşenê şima. Ya işte, geçim ma jî ser o endî. Raşt a, zaf rind. Nika wextê seçim esto, şima seçim senî vînenê Dêrsim de? Senî eyseno? Vallahi seçim de nika milletê ma, ma vame ke bêrê sima, ma biderîme DAP, yanî DAP. Biderîme DAP, qene îşte na milletê ma la hukumetê ma se beno ma rê. Bidê HDP yanî. Biderîme HDP, HDP belkî onca yanî na feqîr fuqarî rê yardim kero. Halê ma bellî yo. Raşt a. O sar Dêrsim ma qerarlîme, ez düşünce xo von. Zaten ez bi xo don, HDP isterse var nêvezo. Düşünce ma naw. Saet weş to rê. Ma eşken biraz qisey bikerê. Binê teme. Bira, merheba to rê. Merhaba. Namê to bi xeyr? Özdal. Özdal. Ke şima pîya şî top kerd ardî? Ya, ma pîya şîm. Şima ser sibê, sodir de şima çi de şî amê saete? Saat, ma saat 4ine de şîm. Nika hona amam îşte. Saat yine 2ine hona amam. Şima şinê bi xo destan xo top kenê? Ya, ma be xo top kem. Vurne o kudu. Ondan sonra am îşte îta rosim xo rê. Senîn karê, yanî pera şima eşken qezenc keno, benê mird domanî? Ha, esto. Karê xo esto yanî. Yanî çi yaban de ko de bî şima top kenan danê milete. Tabii. Mesela ma sung bê, marçung bê, gulike bo, gula hirçe bo. Yine kullanım îşte rosim xo rê. Nika key qedîyenê, yanî key vecîyenê, key qedîyenê? Hata asma bîne hona esto. Aşma bîne esto. Da aşma esto yanî. Aha. Ondan sonra sung bastı kenê. Dima? He, sung bastı kenê, sung xo rê sungu an. Dima sungan çi vecîyeno? Ya, ondan sonra tava êndî nêmaneno. Nêmaneno? Yok. Şima şinî mantar zî yanî? Mantar. Yok, ma par şîm. Par şî. Ya, emser kî soman gîna. Hetê Îksorî som, hetê Düzgün Baba ser som. Şima şinî koy o Îksorî, hetê Düzgün Babayî. Ondan sonra som hemen. To vaze. Koy Bahar, Bahar Dağı'na gidiyoruz. Ondan sonra Mercan Dağları'na gidiyoruz. Yanî hemen koyan geyrenî. Ha, her ze, her ze. Yanî kul ki yeno aqil tu kul som yanî. Koy zî weşik, rindik yanî. Tabii, zaf rind işte. Hem însan oksijen ceno, hem fetelîno, hem stres erzeno. Hem spor keno. Tabii, hem spor keno. Arkadaşlar, nika nizdî weçînayîş o, seçim yeno. Şima senî vînenî Dersim de? Valla înşallah ma vam HDP vecîna. Dilegê ma o işte. Miletê şima go Dersim de, şima hê tîya jiyan kenî. Yanî pêro Dersim senî hetê giranî ser danî HDP ya? Danî HDP. HDP yanî. Ha. Danî. Ey, baş o. Qewet bi to rê. Sağ ol. Xatir şima. Sağ ol. Bore. Sen bore tam kere. Tanî Adirê êro Dersim de bîye. Ma êro zî amey peynî bernameyê xo. Nizdî weçînayîş bi, ma amê mîkrofonê xo ke derg semedî miletê ma. Ma pîya amê serê ekranê şima, hetan bername bîn, bino weşî de, xatir bê şima.